Enw fi yw Elin Jones, fi'n Therapydd Iaith a Lleferydd a fi'n gweithio ar draws Bwrdd Iechyd Hywel. Fi wedi bod yn y swydd ers jyst dros blwyddyn nawr, ond pan nes i ddechrau, ges i croeso hynod o dda. So ges i wedd mentor gyda fi, a oedd hi'n deuddol fod yn therapist felly profiadol a hefyd system buddy dyn ni. So, therapist i falle ddim wedi bod yn y swydd mor hir ni falle blwyddyn neu ddoi a newi hefyd. So byddwn ni'n troi at nhw unrhyw cwestiynau gyda fi a byddwn ni'n cwrdd lan gyda pobl i siarad am y prosesau community, cymuned a'r acute i fi cael syniad o fel mae popeth yn gweithio ac o'n i'n cael cyfleoedd i gwylio pobl gyda wahanol pobl yn gwneud asesiadau, therapi i fi i cael hyder yn beth i wneud, datblygu sgiliau fi a rhoi hwn mewn i practis fi na'n fi. Fi'n gobeithio jyst datblygu sgiliau fi mellach, cadw mewn y cyrsiau, cadw gwella fi na'n y bod yn therapist dda iawn a gobeithio erbyn ni hefyd byddai'n dechrau arbenigo mewn rhywbeth fi gyda lot o ddiddordeb ynddo, creu'n grŵp penodol a fi'n golygu wneud na yn Bwrdd Iechyd Hywel. Mae'n swydd gwobrwyol iawn. Ni'n gwneud lot o wahaniaeth i pobl yn siarad a llyncu nhw a jyst gweld nhw'n hapusach, llai rhwystredig a hefyd teuluoedd nhw hefyd. Mae hwnna'n jyst gweld bod lot o wahaniaeth wedi cael ei wneud yn nhw'n peth rili neis. Yr ail un, fi'n gweithio mewn tîm rili dda, cyfnogol iawn a un agos iawn.